Brawychus Nadolig eleni oedd clywed bod UNICEF yn gorfod cario bwyd i 19,000 o blant yn Llundain, a hynny ar gwaethaf protestiadau Llywodraeth Llundain oedd newydd bleidleisio i roi 30 biliwn yn llai i elusenna rhyngwladol eleni. Nadolig tlawd yn Llundain. Yn yr amser hwnnw, gwnaed deddfau newydd fel pys. Roedd digon o ddwylo dof i'w pasio drwy'r tŷ ar frys, llai i'r elusennau sy'n lleddfu poenau'r byd, mwy i'r drons a'r bomiau sy'n bygwth pob un cryd. Yr oedd yn Ninas Herod balmantau aur i rai, tra bod teuluoedd eraill yn llwgu yn eu tai. Yn hyrnas anghyfartal y Cesar yn Whitehall, mae rhai ceffyl o blaen a rhai ymhell ar ôl. Ond Llundain a'i rhannu cyfoeth yn rhywbeth i'w osgoi, ddeallodd yn ei hangen fod y Nadolig yn dal i roi. Peidiwch dod â straeon yr rhyfedd a manylion yn y tir. Peidiwch dod i rythu arno, ewch yn ôl i'ch defaid wir. Peidiwch holi'n hirt amdano, ble a sut a pham a phwy. Ma besair i'w hwn mewn staba, ma bai dad a dim byd mwy. Falle bod nef ar ddeiar am dy hawlio di, ond yng nghyd fy mraich heno. Tan y fab i mi. Chwytheddynion da o'r dwyrain, ewch yn ôl i'ch gwledydd pell. Y mae seren arall rywle, seren air a siwrne well. Drychwch, nid oes yma arglwydd, dim ond crwt yn cysgu'n glid. Na, nid brenin ar ei orsedd, dim ond babar yn ei gryd. Falle bod nef ar ddeiar am dy hawlio di, ond yng nghyd fy mraich heno. Rwyt yn fab i mi. Fab ananwyl, paid gofidio, rwyf yn gwylio drosodd ti. Ni waith pwy fydd dy elynion, ni chant fentro heibio i mi. Fab ananwyl yn y preseb, fe gai wely gwell na hwn. Fe o ddyla i amdanat, rwyt ti'n werth y byd yn gron. Falle bod nef ar ddeiar am dy hawlio di, ond yng nghyd fy mraich heno. Rwyt yn fab i mi. Rwyt yn fab i mi. Gwynfydau'r Nadolig gan Eirian Dafydd.
Gwyneu byd y rhai sy'n cael eu cyffwrdd gan stori'r Nadolig, oherwydd cant wyth erbyn bendith y goruchaf. Gwyneu byd y rhai fel yr angylion, sy'n cyhoeddi'r newyddion da am yr ymgnawdoliad, oherwydd bydd ei genau'n atseinio amoliant i'r gair a wneithpwyd yn gnawd. Gwyneu byd y rhai fel y bugeiliaid, sy'n ymateb ar frys i'r newyddion da, oherwydd mawr fydd ei llawenydd wrth gyfarfod ar Iesu. Gwyneu byd fel y gwir doeth, sy'n gadael ei dyletswyddau beunyddiol i geisio'r Iesu'n ddiflino, oherwydd gwobrwyir ei dyfalbarhad a phrofiad byw o'r Meseia. Gwyneu byd y rhai fel seren Bethlehem, sy'n defnyddio'i golau gwan i wasgaru tywyllwch ein byd, oherwydd cant hwy weld disgleirdeb y gwir oleuni. Gwyneu byd y rhai fel gŵr y llety, sy'n cartrefu dieithriaid, oherwydd caiff ei haelwydydd ei lloni a phresenoldeb yr arglwydd. Gwyneu byd y rhai fel yr eiffdiaid, sy'n darparu noddfa ddiogel i ffoaduriaid, oherwydd cant hwy brofi tangnefedd Crist. Gwyneu byd y rhai fel baban Mair, nad ydynt yn ofni cael eu cysylltu â gyfeillion cymdeithas, oherwydd cant hwy wledda ar drigaredd a haelioni mab Duw. Gwyneu byd y rhai sy'n ymlawenhau yng ngenedigaeth yr Emmanuel, oherwydd cant hwy fwynhau bywyd tragwyddol gyda Duw.
ardal yr oedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos, a safodd angel yr arglwydd wrth ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd anynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, a dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun nefol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar, tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Nos erenglos, gwertho plant y byd mae hon, dar yr awe, gwylio'n dawe, nes daw bore newis ban, yn y nos erenglos, gwertho plant y byd, gwertho plant y byd mae hon. Nadolig llawen bawb, darlleniad sgen i o yr ail benod o Mathew, ymweliad y Serdewiniaid. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlehem, Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth Serdewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a daethom i waddoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd ym Methlehem, Judea, oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y Serddiweiniaid yn ddirgel ato, a holodd hwyn fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi mwyn i mina hefyd fynd i oeddoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddynt yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Nadolig llawen i bawb a gobeithio gawn ni 2021 gwell. Nadolig llawen!
Addasiad Meinir Piers Jones o lythyr am Nadolig gyda diolch i Paul. Os ydw i yn rigio fy hun berffaith efo cadwyni o leiadau'n wincio a ffeli sgleiniog, ond heb ddangos cariad, dydw i wedi gwneud dim byd ond trimio. Os ydw i'n slafio yn y gegin, yn gwneud dwsina o fyns peis, yn paratoi gleddoedd ac yn gosod bwrdd wedi addurno'n hardd ond heb ddangos cariad, dydw i'n ddim am genach nag unrhyw gogydd arall. Os ydw i'n gweithio yn y gegin gawl, yn canu carolau yn y cartref nyrsio ac yn rhoi fy holl eiddo i achosion da, ond heb ddangos cariad, yna dydw i ddim mymryn elwach. Os ydw i'n addurno'r goeden efo angylion disglair a fflu eira sidan, yn mynd i ddega o bortion ac yn canu'r meseia yn y cor, ond heb roi Crist yn y canol, wel, dwi wedi colli'r plot yn llwyr. Mae cofleidio plentyn yn bwysicach na choginio dan teithion. Mae rhoi cusan y dybriod yn nes ati filwaith na rigio'r tŷ. Y fyddwn derys a blinedig, mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenwi geni wrth gartre crand rhywun sydd â'r llestri a'r ornament Nadolig gora. Dydy cariad ddim yn gweiddi ar y plant i fynd o'r ffordd, ond yn diolch i bod yna i fod ar y ffordd. Dydy cariad ddim yn rhoi yn unig i'r rhai all rhoi yn ôl, ond yn llawen o gael rhoi i'r rhai sydd heb ddim. Mae cariad yn cynnal popeth, yn credu popeth, yn gobeithio pob peth, yn goddef popeth. Dydy cariad byth yn methu. Bydd gemau cyfrifiadur yn torri, clust lysau'n mynd ar goll, clybiau golff yn rhydu, ond mi barith yr hodd o gariad hyd byth.
Sia'r gwynt, sia'r gwynt, wrth y faned hybio'r drws, a mae'r ar ei gwely gwair, wyliau ei baban tlws. Syllai yn ddwys yn ei wyneb llon, gwasgau waredwr y byd at ei bron. Canau'n ddiddannol gan. Cwsg fan wylid bach, cwsg nes dawr bore iach. Am dro, cyn dawr bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod, wele mae'r doeddion sy'n. Cws cyn daw herod ei gledd ar ei glir, cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi. Cwsg cyn dawr groes I ddran. Cwsg fan wylid bach, cwsg nes dawr bore iach. Yno, a da ni'n cael cymdeithasu wedyn efo'n gilydd. Mae hynny'n beth mawr, y gymdeithas yn cyfarfod. Wedyn, wrth gwrs, da ni'n mynd i'r Hen Felin at Marian a Dic. Da ni'n cael panad yn Ynys Baes, ac os da chi'n isio diod yn arw, a mae Dic yn gyfolu bod yna rhywbeth bach o arall yn ychwanegol. Rwan gyfeillion, ar ôl hynna I gyd, ga I ofyn I chi rhoi pen I lawr ac gan I ddeud y gras I gyd efo'n gilydd. Gras sy'n harglwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen. Nadolig llawan I chi gyd. Yn y cyfamser, y mochras ucha, mae'n amser godro. Bryswch lawr y grisiau, syllwch ar bresantau, dig mawr coch a dan, doli teulu a pherthynas. Felly, wmffra, beth sy'n mor arbennig am y ddiwch yma? Mae'n godro sydd i'r botel. Eisteddwch wrth Diolch. Nadolig llawen i'ch Nadolig llawn a blwyddyn newydd dda. deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, a oes na leir Iesu neu ydy'r lletyn llawn o hyd. Nadolig llawen gan bawb o deulu difras.
Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda o ddilyn. Nadolig llawen o ddiwch ddim yn ffri gan y moch. Dolig llawer iawn i chi gyd o Twtil Caernarfon, lle dwi a Gwasanaeth yn dechrau setlo yn y cartra newydd. O gyda ni esgus bach reit dda eleni dros fideo gwlad Cywsgrif o'r Plas o fan Nadolig. Ond just ag on bod nhw'n disgwyl gwahoddiad flwyddyn nesaf, da ni'n dechrau practisio wan yn barod. Dolig llawer i chi gyd. A blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i bawb yn yr ardal. A gobeithio bydd flwyddyn nesaf ein well blwyddyn a gan i wahodd pawb yn ôl i hen felin ar ôl y gwasanaeth ar ôl Nadolig yn ôl yr arfer. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Dymunw Nadolig llawen, dymunw Nadolig llawen, dymunw Nadolig llawen, gan deulu Sgifo'r Plas. Gobeithio fydd flwyddyn nesa yn lot gwell na'r flwyddyn yma. Dymunw Nadolig llawen, gan deulu Sgifo'r Plas. Nadolig llawen i chi gyd yn Llwyndyrys. Gweithio pawb yn cadw'n iawn ac yn saff. Mi welwch chi gyd y fuan. Ta-ta! Helo na o Llwyndyrys Farm. Dwi di mlaen yn barod cyn cychwyn. Dyma'r chweched tro i ni drio neu hyn ar y fideo. Ga i ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i bawb o bordol ardal Llwyndyrys a'r cylch. Oddi wrth Kit, Jim, Elain a finna. Mae'n hemlydyn ddigon dyrys rhwng yr Covid a'r Brexit yma. Ond dwi'n reit ddiolchgar bod ni yn rhan o gymuned ardal Llwyndyrys sydd yn ardal ffeind a charedig bob amser a dwi'n ei siŵr ar rown ni trwyddyn trams. Nadolig llawen i chi gyd. Gai gychwyn wrth ddeud bod fi wedi mwynhau plant Llwyndyrys yn ei gwasanaeth capel bore yma ar Zoom. Da iawn chi'r hen blant, oeddech chi wych. Dwi wastad wedi mwynhau gwasanaeth capel Llwyndyrys amser Nadolig. Mae o'n special iawn a mi oedd o'r un mor special bore yma. Ac mae Santa Claus siŵr oedd yn hifio pob un ohonoch chi ar ôl hynna. Saff i chi. Rwan te, mae wedi bod yn flwyddyn reit rhyfedd a deud y gwir, ond mae yna bethau da wedi bod ohoni. Den ni wedi cael mwy amser i isten ôl a meddwl. Den ni gyd wedi cael trefn ar yn tai, di clirio, di peintio, di papuro. A wedi bod i gerddi pawb wedi bod yn flodeuog, wedi garddio lot mwy nag arfer a wedi tyfu llysiau rhai ohono ni a gai ddiolch yn bersonol i Robert Cympentre am y tips. Ddari fi, o'n i ddim mewn cystadleuaeth o gwbl efo chdi cofia, ond ddari fi llwyddo ar yn hatws, a'n beetroot, a'n lettuce, a'n peas, a hanol beth eraill, ond mae rhaid i fi gyfadde, mi ddari fi ffili efo'r moron. So, trio am i ddari John Cympentre rhoi tips i Ifan hefyd. Ond bai fi do, John. Ond methiant fi oedd i gynnau ofn. Dyna fo, falle gawn ni amser eto blwyddyn nesaf. Nhw flasus iawn pob peth y cynnyrch yr ardd. A wedyn, nath Manon Sgubor Fawr ofyn iddo ni wneud rhyw gyflwyniad bach iddo chi heno yn y capel.
Ac, wel, fedrai siarad, mae pawb yn gwybod hynny, ond tyden ni, oedd hi wedi gofyn i ni wneud deuawd, cofiwch. A den ni wedi peidio a gwneud hynny achos fedrwn ni ddim cystadlu efo'r cerddorion sy'n gyd yn byw yn yr ardal yma. Felly, den ni am wneud adroddiad bach, a mae croeso chi ymuno efo ni yn yr adroddiad os da chi'n gwybod o. O iawn? So, beth i'n ddechrau? Dymunwn Nadolig Llawen. Dymunwn Nadolig Llawen. Dymunwn Nadolig Llawen. A blwyddyn newydd well i chi. Pob hwyl! Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda. Dymunwn Nadolig Llawen, dymunwn Nadolig Llawen, dymunwn Nadolig Llawen a blwyddyn newydd dda i chi gyd yn Llwyndyrys. Do, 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 do. Do, do, do. Do, do, do. Do, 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 do. Do, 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 do. Do. Do, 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 do.